Ibá añár vision. Aijja 28 tarík Jun 2013, cúkkurbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Buddhist miyalafuain edde Musolman morotfuaindor mazé biya cádir pabondi lagaibó de barabari ówa za de noiya kanunoré Buddhist murubbi soddar ókkole bol diyér buli gaille bicíbbare Buddhist thór ókkolor bicí dhoóñr ijlasor mazé boyan goijjé. Thór ókkole Bormar parliament membar ókkolore kanun íba kobul goríballa sif dibou buli hoiyé, ze thórune akéri koum forók goríya thór Wirature himayot goré. Bormar mazé Buddhist edde Musolmanor mazé ze gorma gormi uwá soler, íbar hál goríballa buli hoiyéne gaille bicíbbare Insingor mazé fura Bormattí 1500 lóti Buddhist thór ókkol dola óiyene ijlasor cokolor mazé mocuwara goijjé. Koum edde dórmore basaibálla buli hoi ze noiya kanun uwá banaiyé, íbar babote fura Bormar thór ókkolore goctó goríballa murubbi thór ókkole gaille bicíbbare ijlas íbar mazé hidayot goijjé. Ze noiya kanun uwá banar íba mozin zodi Buddhist miyalafua uggúa Musolman biya goittó mone hoilé íbar murubbittí, maa bafottí ijazot lowa foribó ar hókumotor zimmadarottí ijazot lowa foribó. Zodi Musolman morotfua uggúa Buddhist miyalafua biya goittó sailé Musolman morotfua íbattí Buddhist dórmore kobul gorá foribó buli leikké. Ar kanun íbare kobul gorá zaibou buli Kachin State ottí aiccé dé bothór U Senda Thiriye hoiyé. Kanun íbare Naypyidaw parliament ot tuli dibar agotí akéribar tojrubakar ókkole takid gorí zaibou buliyó hoiyé. Kanun íbare parliament or mazé ze bút no de íbare de íbar partire zani lowa zaibou buli Mon State Mawlamyine ottí aiccé dé Buddhist thór U Win Laiye hoiyé. Thóror ijlas íbar mazé nizor koum edde nizor dórmore basaibálla bekkúne abas uggúa nelaibóu buli edde hókumotor torfottí yó hás gorí karwai gorí zaibálla hoiyé. Bormar mazé military ttí bara Buddhist thór ókkolottí takot bicí asé. Buddhist thór 5 lak asé, military sirif 4 lak asé buli hoi Buddhist thór U Yani Tharaiye hoiyéne hóbordar gorí diyé. Arakanor mazé gór duar sára óigiyoi dé kemp ókkolor mazé hondilla gorí modot diya foribó ar keéngorí modot dibou dé yían Britishor Milton Parliament member Alan Duncan e nize baze sai aiccé. Bormar opposition siyasi leader Daw Aung San Suu Kyi loi yó cíkka cíkki boiyéne mocuwara goijjé. Hálotor babote mocuwara gorí baade Daw Aung San Suu Kyi r 68 bosóror zonomdinor tufa yó diyé. Ministare Borma ekkán amol goré dé dec buli hoiyéne tarif gorí baade decór bútore bicí noromor hálotor mamela ókkol ó asé buli hoiyé. Ainda zaiyéne háñsa ekkán dec boni faribóu buli yó hoiyé. Daw Aung San Suu Kyi loi mocuwara goijjé dé yían edde gór duar sára óigiyoi dé zaga ókkolor mazé ziyarat gorí faijjé dé yían ekkán bicí gom ham óiye buli yó hoiyé. Zaga ín or mazé insáni modot ókkol oinno torika loi dibou, lekin é zagar mazé mousom edde biyaramor bicí hótara hálot buli yó hoiyé. Gaille bicíbbare Poktor elakar mazé gór duar sára kemor mazé duizon manúic mari félaiyé ar sózon maincóre zokómi gorí félaiyé dé yíanolla United Nations High Commissioner for Refugee torfottí hotá hoibálla ijazot asé dé Adrian Edwards e perecani edde sinta zahér goijjé. Mistar Edwards e Geneva office press conference or mazé Poktor mazé ze mamela ún óiye, ínor babote yad gorí diyé ar 4400 lóti asé dé gór duar sárar Rohingya koum ókkolor tambut torikir babote yó hotá hoiyé. Rohingya duizonoré military ye guli mari cóhid goijjé ar hodúnoré zokómi goijjé buli yó hoiyé. UNHCR or zimmadar ókkole aiyéne duk faiyé dé ítararé dabai goijjé ar é zagar Rohingya ókkololla perecani edde sinta zahér goijjé. Óiye dé mamelaré takid goríbolla UNHCR or torfóti dorhás goijjé. Ar mamela yíanoré fózzat óibolla oindórai nodiyéne cántir sáte karwai goríbolla apil goijjé buli yó Mistar Edwards e hoiyé. Zibá cántir dórmo buli hoór, íbar thór Wiratuye Musolman ókkolór kílaf fozza tuibálla uskai dir buli The Time Magazine ottí riport diyé. Krístanor abadi baade Musolmanor abadi fura duniyair mazé dusára nomboror mazé foijjé. Buddhist abadi óiye dé sair nomboror mazé. Lekin Bormar mazé Musolmanor abadi bicí hom. Ei zagar mazé Wiratuye hoódde Buddhist ókkolóre Musolman ókkolé dómki der ar hamla gorér. Magazinor hóbor neilibar agottú lóti Buddhist ókkolé nafosón goijjé ar inkar goijjé ar Facebookor mazé bicí bura ar ókkol lekíye ar hortal goríbou buli yó hoiyé. Time Magazinor dhalor mazé Wiratur babote ze tarifán goijjé yíanoré hodún maincé gollot motolob nelaiyé buli Nyi Myo Thing e hoiyé. Ítarar nozoror mazé Buddhist dórmoré beizzoti goijjé ar zalim hoiyé buli buijjé. Time Magazinor mazé lekíye dé iín Wiratuye fori baade ze hírawa asli óibo íbaré fuñçor mazé gañrailé yó comkibóu buli hoiyé. Hodún maincé Bormar nokcá edde dórmo buzíbolla asán noó buli hoiyé, hodúne inkar goijjé. Time Magazinot leká mozin dórmoré dórmo manoiya ókkolé bola zuri zara nozafán gorí feli fare. Zendilla néki Bormar mazé hodún Buddhist thór ókkolé ehón gorér. Rosomoré hásil goríbar cókti raké dé yían honó mamela noó. Kiyólla buli hoilé honó uggúa háliga saiccá tojruba rosom nái. Hár ekzonor nosolot síyasit miyailla asé, hándanot aró bicí. Honó ekzonor rosom saiyéne cíkon bekufi. Rosomor babote doroza kúlibolla Michigan Universityr gaidor mazé 100 sual asé, íin ó sirif cúru. Íntí ekkán sual, foila nombor, ekzonottí rosom, mozhab, koumi alok gorí fare né? Dusára sual, dórmor fozzat noóile síyasiye índilla alok gorí fare né? Tisára, Musolmanoré nicána banai fozzat gorí Islamor nokcáre bodoli fare né? Uggúa 18 bosóijja Rohingya fua, zibá Arkanor fozzator zoriya Arkanottí doijjar laine sirif ezzur hoor loi hodún hána, tura gorí faní loiyéne neillé. Ei rastagán bicí óran lage dé, índilla rasta dé bicí hótara rasta dé yíano hoi fare. Ei Rohingya fuawar zimma óiye dé Malaysia foóñsi honókkan ham tuam. Muhammad Hashimor góror mazé háñtzon membar asé, bekkúnottú bara gura bái asé dé íba 2 bosóijja. Ítara 23 nong gór-duar sára Rohingya ókkolór kemp asé dé ére táke. Ítarar osól góroré Buddhist Mok ókkolé geille bosór Junor mazé furat de félaiyé. Ei fuabar maa-bafe Ekkafor bazaror mazé gulagala besitó, ehón ham horos sára ítarar zindigi gór-duar sára kemor mazé boddac gorí nofaré dé halotor mazé guzara gorér. Maa-bafe, maa-baf bura ói giyé dé yíanolla mori zailé giyó gom óibo, lekin fuattí zindigi asé dé yíanolla ítararé eri di neeli zaibogolla hedayot goijjé. Muhammad Hashime nizor fararé honódin eri dibálla kiyal nogoré, nize baziyó háñsuri nozané. Ze ekkán gasór but yíanor mazé aró 170 nozon lóti manúic asé, yían loiyéne Arkan eri diyé. Ítarar monzil óiye dé Malaysia foóñson, ze zagaan Arkanottí 2000 kilomitar duñre. 179 zon lóti asé dé ze bután loi ítara zar yían endilla haiththa hari óiye dé yíanor mazé lori sori uddá nofaré. Ítara ze rastaánor mazé neeli giyói yían 15 dinor rasta, lekin 9 dinor mazé ítarar hána fina hótom ói giyói. Ítara Malaysia foóñson foóñson óiye dé ottór mazé Malaysiar zailla ókkolé ítararé basai loiyé. Bout Rohingyar refuji ókkol Malaysiar mazé UNHCR or rejistar goijjá nái. Malaysiar mazé 10,000 lóti Rohingya forbaci ókkol UNHCR or rejistar goijjá nái, ze taralla hefazot nái buli Rohingya somajor lidar ezzon Abdul Hamide Reuters Foundation or Thomsonore hoiyé. Ehónor halotor mazé Malaysiar mazé asé dé Rohingya forbaci 28,000 lóti United Nations High Commissioner for Refugee mazé rejistar goijjá asé. Ítara Bormattí neeli Bormar fozzatottí baiccé, lekin ítara cánti tuaifon aró bicí duñre asé. Iín óiye dé Arvisionor hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.